Videomuzu izlemeye geçmeden önce ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Uyarı butonu açık değilse açıyoruz. Abone değilsek abone oluyoruz. Ve videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek oluyoruz. Selamünaleyküm gençler. Ben Necdet Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bundan sonra arkadaşlar demeyeceğim. Çünkü birkaç arkadaş burada yorumlarda neden arkadaşlar diyorsun? Senin arkadaşın mı kaldı? Hepsi gitti, hatta sen burada ne yapıyorsun diye yazmıştılar. Ben de bundan sonra arkadaşlar yerine merhaba gençler, selamünaleyküm gençler, nasılsınız gençler diye videolara girme kararı aldım. Evet, epeyden beri bilgisayar tamir videosu gelmiyordu. Bakalım tamir olacak mı? Daha doğrusu arızası ne onu da bilmiyoruz. Komşumuzun bilgisayarı çocuktan göndermiş. Bunu götür Necdet amca format atsın, bilgisayar çöktü diye bana geldi. Ben pek çöktüğüne inanmıyorum çünkü göreceksiniz, biraz sonra açacağım. Aynen açalım. Dell Inspiron marka bir cihaz. Açtım. Traktör çalışmaya başladı. Ses ne kadar geliyor bilmiyorum ama F2, F1 diye burada uyarı çıkıyor. Hadi F1 diyelim. Hard disk değirmen gibi dönüyor. Yani hard diski bozuk. Bunun yapma imkanı da buradan, bu seslerden anladığım kadarıyla imkansız gibi. Evet, F2 direkt BIOS'a geldi. Burada zaten hard diski göremiyorum. İyice devre dışı kalmış. İşlemci vesaire her şey gözüküyor. Gözükmesi gereken hard diskimiz ortalıkta yok. Bu bilgisayar için yapacak tek bir şey var. Sökeceğiz, yine de bakacağız. Pek umudum yok ama büyük bir ihtimalle hard disk değişecek bunun. Yani formattan falan kurtaracağına imkan vermiyorum. Bu modelin bir huyunu sevmiyorum. Bunun hard diski standart bilgisayarlarda şurada bir kapak vardır. Tek bir vida açarsınız ve hard diske ulaşırsınız. Buna ulaşabilmek için şu üst klavyeyi falan sökmeniz gerekiyor. Bunu sökebilmek için de aşağıdaki vidaların bir kısmını sökmeniz gerekiyor ve klavyeyi çıkarmanız gerekiyor. Bayağı zahmetli bir iş. Yani acemi olan, teknik bilgisi olmayan bu işe kalkışmasın. Zira şu üst kapağın çıkması gerekiyor. Çıkarırken klavyenizi, soketini koparabilirsiniz. Flex kablosunu yırtabilirsiniz ve cihazınıza durup dururken en az 100 TL masraf açarsınız diyerekten şöyle kameramızla yakına alalım. Şu cihazın hard diskine nasıl ulaşacağız? En azından bu videoda onu görmüş oluruz. Hemen şu alttaki vidaları, klavyeyi tutan vidaları, şu kapağı tutan vidaları sökerek işe başlıyoruz. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bataryamızı çıkararak işe başlıyoruz. Klavye şeması olan vida varsa onu sökmemiz gerekiyor ki klavyeyi sökebilelim. Daha sonra şu dört köşesindeki bütün vidaları almamız gerekiyor. Yani üst kasayı tutan vidalara bir şekilde ulaşmamız gerekiyor. Klavyemizin arkadan vidalarını açtıktan sonra şöyle bir ince spatula ile şu üst kısımdan 1, 2, 3, 4 adet buradaki tırnakları yere bastırarak klavyemizin kurtarmasını sağlıyoruz. Aynen şuralarda gözüküyor zaten. Bu işlem yaparken dikkat ediyoruz. Monitörümüze zarar verebiliriz. Klavyeyi hemen böyle birden açmıyoruz. Yavaş bir şekilde açıyoruz. Zira aşağıda ince bir flex kablomuz var. Onu koparmak istemeyiz. Kablonun üzerindeki kapağı yukarı kaldırıp klavyemizi kenara koyuyoruz. Aynen aşağıdan 2 adet vida ile tutturuluyor. Şuralar gördüğünüz gibi vida yerleri, somunları. Klavye çıkmakla iş bitmiyor. Halen hard diske ulaşamadık. Şurada da birkaç vidamız var. Bunları da almamız gerekiyor. Bütün vidaları aldıktan sonra, arkadaki öndeki vidaları aldıktan sonra kasamızın kenarından, kasaya zarar vermeden hafif yukarı doğru çıkarıyoruz. Ve hard diskimize ulaşıyoruz bu durumda. Evet. Üst kapağımızı çıkardık. Öyle bir saklamışlar ki sanki burada hazine var. İnanılır gibi değil. Ta aşağılarda bir yere şunun alt kısmından şuradan bir kapak yapsalar biz bu kadar uğraşmazdık. Neyse artık söktük, çıkaracağız bunu buradan. Eğer hard diskinizin içerisinden kafa sesi geliyorsa bununla fazla da uğraşmanıza gerek yok. Bunu emekli edebilirsiniz. Yani içerisinden veri kurtarmak vesaire, onlar çok profesyonel firmalar tarafından yapılıyor ve yüksek miktarlarda para alıyorlar. Yani çok değerli bilgileriniz varsa bu hard diski veri kurtarma firmalarına gönderip varsa paranız bunun içindeki verileri kurtarabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 320 GB'lık bir hard disk var. Bu bilgisayara yetecektir. Şimdi ne yapacağız? Sipariş edeceğiz. Hard diskimiz elimize geçtiği zaman bu bilgisayarın hard diskini değiştirip formatını atıp komşumuza teslim edeceğiz. Bir adet Toshiba hard disk sipariş ettik. Geldi 320 GB bir hard disk. Bunu dediğim gibi sahibine teslim edeceğiz. Ne yapar bilmiyorum. Aynen onu çıkardığımız yere
dikkatli bir şekilde takıyoruz. Buradan kapağımızı dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Ve vidalamadan önce bir çalıştırmayı düşünüyorum. Aynen, o ses falan gitti şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada hard diski biçimlendirdikten sonra formatı, çekimi bitireceğim çünkü daha önce zaten videolarımız vardı kanalda. Şimdilik buraya atlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ürün anahtarımız şu anda yok. Arkadaşımızla konuşacağız. Ürün anahtarı, OMB ürün anahtarı da satın alabiliriz. Burada anahtarım yok diyoruz. Ve burada Windows 64 bit seçeneğini seçiyoruz. İleri diyoruz. Buralara geçtikten sonra hard diskimizi aşağıda özel yalnızca Windows yükle seçeneğinden üzerine geldiğimiz zaman burada biçimlendir var, sil var. Önce bir silelim. Hard diskimizi silelim, temizleyelim. Aynen, yeni diyelim ve burada ikiye bölebilirsiniz. Sizin tasarrufunuza kalmış. Yani 300 GB'lık bir hard diskten 100 GB yeter bence. 100 yapacağım ben. Kalanını D olarak uygulayacağız. Uygula dedik, tamam dedik. 100 GB C, kalan da 200 küsür GB'da depolama alanımızda kalacaktır. Yukarıdaki bizim birinci bölümü 97.1'i işaretledikten sonra burada ileri demeniz yeterli oluyor. İleri dedikten sonra Windows'umuz yüklenmeye başlıyor. Bu işlem yaklaşık bilgisayarınızın hızına göre 10 ile 15 dakika arasında bir zaman alıyor. Daha sonra masa üstüne geldikten sonra sürücülerini vesaire programlarını yükledikten sonra bilgisayarımız hazır hale gelecektir. Umarım faydalı olmuştur. En azından böyle bir cihazın hard diskine nasıl ulaşırız ve takur tukur yapan bir bilgisayara format atılır mı atılmaz mı onu görmüş olduk. Genelde bu şekilde bana çok bilgisayar geliyordu. İçerisinden tak tuk ses geldiği halde abi buna format atsan düzelmez mi diye çok gelenler vardı. Kesinlikle yorumlarda da çok yazanlar var. Necdet abi bilgisayarımızdan gerek masaüstü gerek laptop fark etmiyor. Tak tak sesler gelmeye başladı. Eğer o tarz ses geliyorsa hard diskinizden kesinlikle hemen yedekleme yapmanız gerekiyor. O hard diskte varsa değerli dosyalarınız, verileriniz hemen onları bir flash belleğe, başka bir hard diske bir an önce çekmenizi tavsiye ederek ve bir dahaki videoda buluşana kadar kanalımıza destek olabilmek için burada izlediğiniz videolarımızı paylaşıp like atmanız gerekiyor. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşme dileğiyle. Eyvallah.